Karai Kasang gaw wudang hpe asak hkrung lam a matu galai shai ya ai. September 14 ya shani na Angelus akyu hpyi ai da, Wa Sarabin ni yu 14 gaw, chyoi pra ai wudang hpe shagrau sha-a ai poi hpe myit sumru let, Karai Kasang a dam lada kaba la ai tsawra myit gaw, si hkrung si htan lam a htingrai langai hpe asak hkrung lam a matu jai lang ai arung arai langai mi de galai shai kau ya ai, ngu nna tsun ai. Angelus akyu hpyi ngut ai hpang, Wa Sarabin gaw, Wa Sara Daw ni a Synod jahpawng hpe hpaw ning htan ai shaning ladu hkrum ai bat langai ya shani hpe bai myit dum masat lai wa ai. Dai ni anhte a matu chyoi pra ai wudang hpe shagrau sha-a ai hpe galaw ai gaw hpa lachyum rai kun? Wa Sarabin ni yu gaw laban shani na Angelus akyu hpyi ai hta ga san san ai hte sang lang dan ai. Dai ga san hpe htai na matu, Wa Sarabin gaw dai ni hti ang ai Chyum laika ni hpe hpaw nna, Yesu hte Nikodimu hkrum shaga ai lam kabu gara shiga kaw nna hpang let tsun shaga lai wa ai. Nikodemus gaw nhtoi lam madun ya ai wa ra kadawn nga ai. Karai Kasang hpe tam nna Nazaret mare na Madu kaw karum hpyi nga ai, nga nna Wa Sarabin tsun ai. Yesu mung Nikodimu hpe hkap tau la nna, shi a ga hpe madat mara nna, hpang jahtum e shi hpe kamsham ai ni yawng htani htana asak lu na matu, Masha Kasha hpe sharawt da na lam shi hpe hpaw tsun dan ai. Dai aten hta Nikodimu atsawm n chye na tim, hpang de shi teng sha chye na wa na re. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hkye la na matu, shinggyim masha tai wa nna, wudang ntsa e si hkam ai hpe shi chye na re, nga nna Wa Sarabin tsun ai. Wa Sarabin gaw Nikodimu hte hkrum shaga ai shaloi, Yesu lang ai ga shadawn hte matut nna sang lang dan ai. Labu kawa sat hkrum ai Israela amyu masha ni hpe shamai shatsai na matu, Karai Kasang matsun ai hte maren, Mawshe magri lapu galaw nna, hpun ntsa e jung da ai. Dai hpe yu ai ni yawng hkra gaw, labu kawa ai kaw nna mai tsai wa lu nga ai. Dai zawn sha, wudang ntsa e si hkam ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, htani htana asak lu la na lam hpe e, Yawhan a kabu gara shiga hta tsun da nga ai. Karai Kasang hte anhte hpe e, hpa mung, kadai mung n jahka kau lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe shi hkum shi madun dan ai, anhte a manang, sara, tsi sara, jinghku zawn ap nawng ya ai hku nna, anhte a matu misa hkungga hta daw kau ai muk tai wa ai du hkra, hkye hkrang la ai, nga nna Wa Sarabin tsun da nga ai. Ndai hkye hkrang la ai bungli hpe galaw shangut na matu, shinggyim masha ni galaw da ai si hkrung si htan lam a n hkru n kaja dik ai arung arai langai mi rai nga ai wudang hpe shi jai lang ai. Wa Sarabin ni yu tsun ai hta, ndai lam a majaw dai ni anhte gaw exaltation ngu ai wudang hpe shagrau sha-a ai lam hpe galaw nga ga ai. Karai Kasang gaw anhte a hkye hkrang la ai lam a matu wudang hpe hkap la ai hku nna, si hkrung si htan a htingrai kaw nna asak hkrung ai lam a matu galai shai kau ya ai tsawra myit a majaw, shi hte anhte hpe hpa mung kadai mung n garan ginhka lu ai. Shi a tsawra myit gaw anhte a yubak mara hta grau kaba nga ai, ngu ai hpe sharin ya ai majaw re. Wa Sarabin gaw shi a Angelus mungga hpe kamsham ai ni hpe akyu hpyi na matu saw shaga let, Nu Maria a karum hpyi, akyu hpyi karum ya ai hte, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai tsawra myit gaw anhte hta mung ru jung wa nna, rawt jat galu kaba wa na matu, shi hkum nan yawng hpe hkum tsup ai hku jaw ya ai zawn, anhte mung shada da daw jau hkat chye na matu, sharin la na matu, ngu nna tsun let mungga hpe hpungdim dat ai. Wa Sara Daw ni a 60 ning hping, Synod jahpawng, Angelus akyu hpyi ngut ai hpang, Wa Sarabin Htan Pawlu 6 kaw nna, 1965 ning September shata 15 ya shani hpaw ning htan da ai Sara Daw ni a Synod masat nhtoi hpe bai myit dum let, Wa Sarabin tsun shaga lai wa ai. Hpawt de gaw, San Pawlu 6 a myihtoi ga hku nna, Sara Daw ni a Synod hpe hpaw ning htan ai shaning 60 ning hpring ai shani rai nga ai. Sara Daw ni gaw Petru a hpang hkan ai hpang galai ai hte grau hkum tsup ai kanawn mazum lam hpe galaw lu na re, nga nna tsun ai. Ndai masing hpe myit dum let, Wa Sarabin gaw ndai shaning ladu hkrum ai poi nhtoi gaw, kahkyin gumdin lam, synodality, nawku hpung a sasana magam bungli ni hpe bai gram lajang na matu, myit sharawt ya lu na hpe myit mada ai lam tsun dan ai.